Oje! Oh. Oy, labay sa ng basura dito. Oh. Asa man magilabing basura? Pag-ilis sa salina, okay, basa ka. Dami na imong daang salina. O, kaon sa biskwit, oh. Oh. O, inom tubig. Puwi sa imong mata, kanay muta. Few moments later. May nakita ko nga usa ka bata nagalakaw-lakaw ug gabitbit og sako nga unod og basura. Ako siyang gipangutana og taga diin siya. Kay naluoy man ko sa iyang sitwasyon, ako siyang gihatagan og bag-ong sanina, biskwit ug gipainom sad nako siya og tubig. Ug wala damha, nagtuo jud iyang luha sa iyang kalipay.